Magi na daung panasa ripakengkang. Ya, na mega mo daung laingnge. Ya. Engka daung motti, engka leppi lipa, engka angkelung. Ya. Iyaro tu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa. Alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahlus sidqi wat tuqa ila yaumil wafa, amma ba'd. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ipakaraja pakalebbi pappamalebbikeng Bapak Pemangku Adat, pappamalebbikeng Bapak Pemangku Syarat, serta hadirin dan hadirat yang sama-sama berbahagia. Alhamdulillah wa syukurillah. Syukur ki mappoji lao sarajanna Puang Allah Ta'ala. Ri muka engkana manni ritu pewerekki asagenangeng ati, natopengka hadere ri lalenna yonrongnge, baliwi pattampana alena to malebbiki sahibul bait, dalam hal ini alena to malebbiki Puang Haji Malik sekeluarga. Engkangetta hadere ri lalenna yonniwe untuk papole seddi gau. Yang kaitu mancaji mallari ade ri seseta idi Ogie. Iyanaritu mappacci ri sesena meloi botting. Pappamalebbikeng engka hadere. Iye gau'e biasa ibahasakan dengan bahasa toriolo. Makkedae dua mi kuala sappo, belona punganna panasae, na belona kanukue. Punganna panasaewe biasa ipakkibettuangi malempu, belona kanukue biasa ipakkibettuangi mapaccing. Tennapodo alena anrikki Reski Melinda ri laleng allebbirengenna matti engke kuritu malempu na mapaccing. Malempu taro ada, mapaccing taro gau. Nasaba iyaro idi tomatoawe, iyanaro matti mappabbati ri wija-wijatta. Narekko indo ambo'na matti malempu na mapaccing gau, insyaallah weddingngi natettiri ri wija-wijanna. Akan tetapi, uppanna-uppanna tomatoanna mopa de na malempu, maka yakinlah matti wedding jaji wija-wijanna de to namacci malempu. Makanya, upasekki alena anrikki Reski, nasaba baja insyaallah pajani tu anak dara. Meloni mancaji tomatoa. Ya. Iyaro idi to mallebinengengnge, aja to pabbiasa paddiboli yasengnge ipoji pauwi anu de natongeng. Bettuanna ada ipoji mabbelle. Kadang kita anggap sepele to malebbikeng engka hadere, terutama ri seseta idi engka punna wija. Biasa ladde tu narekko engka melo ipodangngi anatta, yala bongo-bongi nekia seakan-akan makkeda itu marigaga. Contoh yang sangat sederhana. Biasa seddi tomatoa narekko engka melo najokkai, taro arafanna, ko idi Bulu Patila, meloki jokka Pasa Kampiri. Natakko makkeda anatta, "Emma, meloka maccui," kada jana na maccena. "Aga wellingekko?" Makkeda anakna, "Wellingekka basso, Emma." Kada iya, insyaallah wellingeppi. Lettu ri pasae, siduppa mas. Nekia najemi temmita habbul bassoewe. Lesu ri bolana iduppe kananna, kede, "Ma, tengeni bassowe." Aga napadang anakna, makkeda anak, "Mate pabbul bassoewe. Pada siruntungunna ki pasae." Ya. Aga nampa sebelum ki hadere, nasuro anakna lo mangaji, kena ko mangaji. Ya, de na mette, kena na lesu, makanya nak mai makati lesu, makanya mati guru pangajikku. Ini contoh yang sangat sederhana untuk melebihikan hadere, ero denre, aga kengka kuriasa ro, tennia belo-belo. Nasaba sitongeng-tongenna to malebbikan itu yasengnge appaccingeng ade'mi. Tennia agama. Neke narekko ade' sicoco'mi agamaewe de'na marigaga sigau. Neke uppanna-uppanna de'na sicoco' agamaewe salaiwi, patterui agamaewe. Nasaba makkukku to malebbikan kare mega ladde ri paddimonriwe, ipegau'mi nasiko de' disseng appoppongenna. Contoh lain, saya kasih contoh. Biasa narekko engka to mate, narekko labe'ni ujue, mappari-parini punnana bolo nonno gere manu. Ya. Ini kan biasa sering kita dapatkan seperti ini. Ya, itarima tu kene magi mu gere manu. Makanya narekko gere ka manu upodanni malakal maut, makanya narekko meloko mala nyawa, engka dipassulena. Ya. Padahal toriolota magi nagere manu saba de gaga pakkanrianna. Maka engka matu ipanreangi pakkai kuburu yarega pabbule. Tapi iyaro paddimonriwe, ipigau'mi bawang nasi, de nisseng appoppongeng malebbikan kare. Makkutoni iye gau'e. Ya. Kira-kira narekko anak monri tanaiwi ri tujunna, pabbettuangenna ero nengka ipakengka, saya kira seddi dua kepahang. Ya, seddi dua kepahang. Makanya di dalam agama itu ada yang namanya tafaul. Sanu-sanu de namarigaga. Ya. Tomammenasa wedding ami ilolongi aga maknana engka ipakengka. Ya. Engkaro panasa, ya. Magi na do panasa ripakengka. Ya, na mega muda daung laingnge. Ya. Engka daung motti, engka leppi lipa, engka angkelung. Ya. Iyaro to riolota Bapak Ibu, ya. Mega pangkaukeng nekia makurang bicara. Ya, meloi pangajari wijujan makkeda, "E anak, magi nadoppa nasa hukangkangekko makkeda mamminasaka ri decengnge. Mammagi-magi allebinengemu matti engka ko mita deceng." Ya, engka ko mita deceng. Kemudian, magi nadongotti, ya, yawana doppa nasaiwe engka dongotti. Ya, falsafana iyatu ottiewe, biasa depa namate indo'na, isusu ri anakna. Bettuanna ada, mamminasaki matti ri alena Reski Malinda, insya Allah weddingngi paitakki wija-wija wedding mancaji pattola falallo, yarega fassikki biritta. Nasaba temmalebbikan kahadere, iyatu wijewe, iyatu ana'e engka parupanna. Engka riaseng ana pattola falallo. Nomoro dua, engka riaseng ana fassikki biritta. Yang ketiga, engka riaseng ana fattuna biritta. Yang keempat, engka riaseng ana fassumpu sunge. Yasengnge ana fattola falallo, ya. Iyana fattola falallo dettona heba ladde. Untu mua narekko kepala desa wi tomatoanna, maccetto alena kepala desa. Naccueri falallona tomatoanna. Nekia engka ana riaseng fassikki biritta. Tega riaseng ana fassikki biritta. Ya. Iyani sima ri tengah kampong mattaratte ri pabbanuiwe ringkalinga adanna wali-wali. Situru'i adanna terota makkedae, iyatu biasa tomatoatta narekko natoja-tojang anakna makkedai anak, ya, luttuko mallongi-longi, ya, mutimpa buku rupa, mappannessa abatireng. Nah, ini yang kita harapkan kepada alena Andikki Reski Melina, mammagi-magi wedding mancaji matti anak fassikki biritta. Kemudian, yang ketiga engka riaseng anak fattuna biritta. Ya. Narekko rite ambo indonna wae temmaka ballona, temmaka kanja, temmaka kessinna. Neka de nengka sitinaje anakna wedding natuna-tunai tomatoanna mage. Narekko engka mabbala korawing mallalukasi anak lamana. Engka manu mangerta di anak lamana. Engka habita di anak lamana. Ya. De nengka ni fasitinaje lebih engka hadere. Makessi tomatoanna neka anakna de natuju laleng. Dan ini yang kita tidak harapkan. Dan yang keempat, engka riaseng anak passumpu sunge. Kedona mi watakkalena, nariaseng tau. Iya kuttu naliwe. Ya. Gangkanna narekko engkai anggotana teddu kuelei makkeda, "Oh, yanu. Oto'no." Aga pappebalinna tomatoa makkeda, "Aja bana muteddui." Nasaba narekko muteddui, manesi to ongkoso. Meloni minung kopi, meloni mattoli, meloni melli pulsa. Ya. Aja bana muteddu na de wisseng gau-gaung liwa kuttuna. Ya. Temmalebbikan ka hadere. Dan selanjutnya, yawana iyaro daung ottewe engka leppi lipa. Engka leppi lipa pitu ni nappa asera. Riolo Bapak Ibu, pacci bangsana ye ade. Ya, yang melambangkan status sosial. Ya, narekko engka tau melo mappabbotting, narekko de gaga asenna riolona, aja lalo mappacci yase'na fituewe. Naekia narekko engka tau melo mappabbotting, engka asenna riolona, aja lalo mappacci yawana aserewe. Akan tetapi, temmalebbikan ka hadere, Islam datang ifasellengi ade'e, ifasellengi ade'e, yalai sebagai hikmah sanu-sanura pole kuerang ke rifakengka makkedai, aga fa bettuanna leppi lipa pitu makkedai, tennapodo tu anak ri laleng allebinengmu engka ko mattuju-tuju, mattuju-tuju maneng sininna jama-jamammu. Kemudian yang kedua, leppi asera. Angka 9 adalah angka kesempurnaan bagi manusia. Olehnya itu, narekko engka ko boliare angka 9 maka sininna jama-jama insya Allah wedding rifasukkuruki Puang Allah Ta'ala. Papunglebbikang ka hadere, kemudian selanjutnya engka angkalung. Iyaro angkalungnge tadangenna uluewe. Ya, tentu pada dipahami malebbikang ka hadere, maka iro uluewe merupakan tanda kehormatan bagi manusia. Begitu pun juga sebagai tanda pengenal. Narekko biasaki siduppa seddi tau, runtu tau, de gaga ajena, de gaga limanna, makkedaki tau sala-salang. Tapi uppanna-uppanna runtuki tau, engka limanna, engka ajena, naeka de gaga ulunna, tannia tau sala-salang, naeka tau mappakata tau. Magi tau malebbikang ka, nasaba memang bahasana terus lahiranna angolongnge te monro. Akke ulue. Akko engka tau tetto ri tengnga fada, makkedaki kemuro tauwe. Magai de nirisseng rupa. Tapi narekko macawe, makkedaki iko fale iyanu. Magai nasaba irita tappana, irita ulunna. Makanya kita kaitkan dalam agama, makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu fid din kamudil rasi fil jasad." Iyatu sempajangnge fada onrona ulu ri watakkalewe. Bettuanna ada narekko seddie tau de napapole segi sempajang, fada melo narekko tau jokko-jokko de gaga ulunna. Tapi saya yakin, insya Allah, ilalenna onrongnge fada engka maneng ulunna. Ya, bettuanna ada fada ipigau maneng sempajangnge, insya Allah. Ya. Tapi de useng ko bajai. Ya, ko fada-fada jokka ni mangantara botting, biasa ladde mega tau de gaga ulunna. Ya. Magai na de gaga ulunna. Ya, nasaba narekki maneng iyaro wae. Solina bedda'e. Ya, appang uju pemangnge. Ya. Ireke maneng tau malebbikang ka hadere, neke narekko kita punya kesadaran makkeda, de melo pasiangke'i sempajakku naiya anu engkae maddeppe ri watakkaleku. Aga gunana tau malebbikang ka hadere, makessing tappa nekia mancaji matti anre-anrena latiwe ri laleng kuburu. Dan yang kita harapkan tau malebbikang ka hadere, jaji mato aga engka riaminasai, detto nasari tujunna ritu kaujatta lao ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala. Papung malebbikang ka hadere, kemudian yang paling terakhir, engka ro sadeppena, engka kaluku, engka golla. Ya, mammagi-magi alena, matti alena anrikki Reski Melinda sibawa calonna matti, insya Allah, engka pappada kalukunna gollaewe, malunra na macenning, ilalenna allibinengenna. De nassasa-sasa. Amin. Ya. Dan yang kita harapkan, tennapodo de nalolongeng sakinah. Mai waka de nalolongeng sakinah. Yang selama ini mungkin kita mengatakan selalu mendoakan pengantin itu mendapatkan sakinah. Dalam pikiran kita, dalam benak kita mengerti bahwa sakinah itu yang kita artikan adalah ketenangan. Ya. Yemi tu yello doang itu tenang narekko pura goyang. Jadi, yang berlaku sebenarnya ini, to pura mallebine, makkallebinengeng. Akko pura-pura nakenna sussa, kita doakan supaya mendapatkan sakinah. Ya. Nasaba di dalam bahasa Arab itu, akko misalnya engka puraki mebbu fella, misalnya kopi pura igaru, ya, macenni ero waena, goya ero waena, akko tennanni, makkeda bahasa Arabna sakana. Nah, dan inilah di dalam rumah tangga, tentu yang Ye furewe jalani yang namanya rumah tangga, pasti semuanya pernah menghadapi yang namanya permasalahan dalam rumah tangga, dan itu yang selalu kita doakan bisa mendapatkan sakinah, mawaddah, warahmah. Dan begitu juga harapan kita, baja sangadi alena Andriki Reski, ketika mendapatkan yang namanya masalah dalam rumah tangga, maka kita berharap mudah-mudahan riwerengngi itu sakinah ri Puang Allah Ta'ala. Pekkoni carana narilolongeng, tentu dengan ero denre, ya. Aga yang menesa dengan niat yang ikhlas, nasaba itu sedde gau taggattung ki nawitutta, ki niatta. Niat madecetta nasaba papole sengnge pabbottingeng, insya Allah napakengkani Puang Allah Ta'ala sengnge, "Wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah." Napakengkangenni, napancajikenni Puang Allah Ta'ala nenna rupa tanggata, iyanaritu mawaddata wa rahmah, cinta dan kasih sayang. Papung lebihkan kehadire, mungkin ini sebagai paling sebettu waktu cinampakki, mamagi-magi wedding jala barakka. Aga engka ripakengka, yang kemancaji tafaul ri sesena alena atau malebbiki Puang Haji Malik sibawa Puang Haji Hamida, insya Allah wedding ripabbarakkakan ri Puang Allah Ta'ala, amin. Papamawikeng kehadire, jadi sebagai paling sebettu, narekko engka adanna tongekku pole ri Puang Allah Ta'ala, narekko engka tasalanna pole ri alena tu mabbicarewe. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Billahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.